Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа аԥхынра ҳҭалеит. Уи раԥхьатәи амш ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи мшуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш инамаданы адныҳәалара ҟаиҵеит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш. Ахәыҷқәа ҳара ҳмал, ҳаԥхьаҟа аԥсҭазаара лаша здаҳҳәало роуп. Ари амш есышықәса иазгәарҭоит адунеи аҿы 50 тәыла рҿынӡа. Ари аныҳәа аԥҵан ахәыҷқәа аибашьра рацәыхьчара шаҭаху, урҭ рзинқәа шыхьчалатәу жәларбжьаратәи аилазаара ирхамышҭразы. Иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы изызҳауа аҿар рыхьчара акрызҵазкуа уснагӡатәуп. Уи заҟа ибзианы аӡбара залыршахо, убриаҟара анырра ҟанаҵоит милаҭ аҿиаразы. Ҳара иаԥаҳҵалоит аҭагылазаашьа ҿыцқәа зыҩаӡара ҳараку аҵарадырра рыҭаразы, ргәабзиара ахьчаразы, ашәарҭадара рзаԥҵаразы, аспорти иара убас арҿиареи рхырхарҭала разыҟаҵаразы. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит анацәа, андуцәа, арҵаҩцәа, амедицинатә, иара убас асоциалтә усзуҩцәа, зегьы зыԥсҭазаара ахәыҷқәа рааӡара иазызкыз, иҭабуп есымшатәи ааԥсарадатәи шәџьабаазы, ахәыҷқәа рахь ишәымоу абзиабаразы. Ахәыҷқәа зегьы ирзеиӷьасшьоит ажәҩан цқьа, алшареи аихьӡара дуқәеи. Дарбан хәыҷызаалакгьы идыруазааит дшыхьчо, дшырҭаху, бзиа дшырбо ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Есышықәса арашәарамза 1 азы ҳтәылаҿы ахәыҷқәа рыхьчара амш аҳаҭыр азы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Аха сынтәа ачымазара ҿкы аламырҵәаразы уи мҽхакы ҭбаала амҩаԥгара залшом. Агәыҳалалратә фонд «Ахәыҷқәа рдунеи» ауаа рацәа адыԥхьалан аныҳәа азгәарымҭозаргьы, уи даҽа форматк азалырхит. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ассирқәа ртәылаҿ ассирқәа убоит, ассирқәа ртәылахь лыгә-ссирк уагоит. Араҟа иаҳԥылоит иссиру ахәыҷра, араҟа ҳԥеиԥш лаша ҳамш азҳара. Ассирқәа ртәыла ззааигәоу, алахҿыхра зцу, иџьашьахәны аԥсҭазаара здызкыло, ҳәарада, ахәыҷқәа роуп. Дара ирныруа агәырӷьареи, рыкәша-мыкәша иҟоу зегь рахь ирымоу азҿлымҳареи рдунеи лаша иахәҭакуп. Џьашьатәыла иԥшӡа ҳалалу ҳамҭак ҳаҭәашьоуп ҳара, зны-заҵәык уи ҳаналахь, ӡысгьы иамоуп ахәыҷра. Амҩа зырлаша насыԥуп, аиԥш абаҟоу ҽаџьара, иҳәахьоу шьаҭоуп, уацыз, уашьҭаз уахьӡала. Рашәара 1 азы атәылақәа жәпакы рҿы иазгәарҭоит ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш. Ари акрызхыҵуа ныҳәоуп, зегь раԥхьа инаргыланы, иара даҽазныкгьы аиҳабацәа иргәаланаршәоит ахәыҷқәа гармониала ирызҳаларц, анасыԥи абзиабареи аилибакаареи рыгәҭылакны иҟазарц, қәнагала ихьчазарц уҳәа азинқәа шрымоу, урҭ рықәныҟәара шхымԥадатәиу. Иҭысхьеит асахьа, насыԥла итәуп, сан бара бзыҳәа ашҭа икаԥшьуп. Ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рызҵаарақәа рыӡбара ақәцарак рыла иазнеиуа агәыҳалалратә фонд «Ахәыҷқәа рдунеи» ҵыԥх еиҿнакааит аныҳәа ду, уи Пицунда имҩаԥысуан. Аусмҩаԥгатә аҿы ахәыҷқәа ирыдгалан алахҿыхра зцыз, акыр ихеибарҭәаауаз апрограмма. Сынтәа акоронавирустә ҿкы аламырҵәаразы Аԥсны ирылаҳәо акарантин инақәыршәаны аныҳәа мҽхакы ҭбаала азгәаҭара залмыршахеит, аха иӡбан уи даҽа форматк ала амҩаԥгара. Абри хәыҷык хаак даназыԥшу еиԥш, саргьы убри аныҳәа иара схәыҷны сазыԥшушәа сеигәырӷьоит, иара нымҩаԥаҳго, инеицымҩаԥаҳгошәа ари ҳареи. Убри аҟынтәи иазызӡбеит онлайн ҳәа уажәы ишырҳәо ала, убри ала имҩаԥаҳгарц адунеи зегь рыбжьаратәи ахәыҷқәа рыхьчара амш. Иара абри амш сназгаз сара, сара схаҭа сзықәшәаз амашәыр Москва ишымҩаԥыргоз анызба, иара убри снавагыланы, Нели Ҭарԥҳа иахлыртыз ахәыҷтәы фонд снавалыргылан, шәара шәҩыза аҳәсақәа насывагылан, иахьа уажәраанӡа ахәыҷқәа ҳрызҿлымҳауп. Афонд имҩаԥнаго аусмҩаԥгатәқәа адгылара азҭо рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп афонд ҿыцтәи ахәыҷбаҳча «Алашара». Уи ааӡамҭацәа аныҳәазы аҩнынтәи авидеонҵамҭақәа аарышьҭит. Сҩызцәа хәыҷқәа, ишәыдысныҳәалоит ари аныҳәа, ахәыҷра, аԥсҭазаара хаара, амреиԥш илашо, аиаша иахылҿиааз. Ахәыҷы иччаԥшь ықәлааит еснагь ҳаԥсынра. Аҩны сыҟоит, схы Уи сшәаҳәоит, ашәаҳәара бзиа избоит. Амза ҭынҭоуп, ашьҭа ҭынҭоуп, ӡаӡа ҳанҭоуп уаха. Ашьҭа сыҟоуп, сгәырҩа сҭакуп, аиаҵәа игоуп еицаха. Сара Лакоиа Амра, аҩны сыҟоуп, схы сыхьчоит, ақыҭа аԥшӡара шәсырбоит, ақыҭа ашҭа даара иԥшӡоуп, ауарҳал еиԥш ииаҵәоуп. Ашҭа иқәа-дынцәа хшоуп, аԥсуа иҵасқәа раҳҭынроуп. Ахәыҷқәа рыхьчара амш ихадоу ныҳәоуп ахәыҷқәа рзы. Иахьа ахәыҷқәа рыхьчара амшаз аԥсуа хәыҷқәа шәахь абыжьгарақәа. Аԥсуа хәыҷқәа аҷҷаҳәа ԥсышәала шәцәажәала. Ҳахьыҟазаалак аӷьараҳәа аԥсуа ихьӡ ҭаҳгалап. Есымша иасамра, есымша иасажәан, есымша дыасам, есымша сыасара. Агәыҳалалратә фонд «Ахәыҷқәа рдунеи» ахықәкы хадақәа ируакуп ахәыҷы рацәа ахьыҟоу, насгьы зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара, иара убас ахәыҷқәа рзы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара, амедицинатә цхыраара рыҭара. Помню, как мы первый раз, собрав детей и на нескольких автобусах, повезли детей в цирк. Послевоенное время, вы знаете прекрасно, что у нас этих мероприятий не было в Абхазии. И мы поехали в цирк. И я помню, как сегодня девочка, когда вот это вот открытие было на арене цирка, она заплакала. Она не видела этого. И у неё слёзы потекли. Я говорю: «Ты почему плачешь?» Она говорит: «Я такого никогда не видела. Какое счастье для нас это». И вот такие вот мероприятия, то, что посвящалось это детям. Аԥхынра актәи амш азы иазгәарҭо аныҳәазы ахәыҷқәа аҭынч ԥсҭазаареи насыԥла иҭәу аԥеиԥш лашеи рзеиӷьаршьоит аиҳабацәа. Ҳәарада, зегьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа, иашаҵәҟьаны абри убрахь амҩахь, ахәыҷқәа рахь амҩа ҳанбамҩахыҵуа ҳәа ҳазыԥшуп. Убригьы аманшәалара ацны Анцәа иҟаиҵааит, ргәалаҟазаара бзианы, агәабзиара рыманы, ақәҿиарақәа рыманы, аманшәаларақәа рыманы иҟалааит, ҽаанбзиала инеиааит ҳхәыҷқәа зегьы. Афонд «Ахәыҷқәа рдунеи» адгылара арҭоит шықәсы рацәала ааӡара знапы алаку арҵаҩцәа, аҳақьымцәа, агәыразра аазырԥшуа ауаажәларратә усзуҩцәа, аҭыԥантәи ауааԥсыра. Дара ари амш азы еиҵагылоу аҿар азеиӷьшьарақәа рзыҟарҵоит. Ахәыҷқәа, шәымш лашаз, шәыҵх лашаз, аҭынч амра шәзыԥхалааит. Иҭынчу аԥсабара шәҽамажәдартә еиԥш, аҭагылазаашьа еснагь ишәымазааит. Шәдунеи лашазааит, шәдунеи еснагь амра хаԥхалааит иԥхоу. Я от всей души поздравляю всех деток с Днём защиты детей. Я уверена, что вы, наши детки, и есть наше продолжение к лучшему. Иазгәаҭатәуп афонд ишарҳахьоу аҩызцәа аҳәаанырцәгьы, рашәара аказы дара Аԥсны иқәынхо ахәыҷқәа зегьы адныҳәаларақәа рзаарышьҭуеит. Добрый вечер. Я очень рад быть с вами в этот день. Приветствую всех детей в Абхазии. Желаю всего самого хорошего. Рад этой возможности каким-то образом быть сегодня с вами. Сердечный привет Абхазии, детям, взрослым из Германии. Я очень рад, что я с вами. Передаю слово моей маме. Ирыцҵаны салам шәзынасышьҭуеит Аԥсны ахәыҷқәа рымш бзиахааит. Мы, к сожалению, забыли кого-то представить. Это мой племянник, сын моей сестры. Его зовут Акяцба Айса. Айса Лима, полное имя. Он тоже передаёт большой привет своей родине Абхазии. Сара исҭахуп ишәыдысныҳәалар адунеи зегьы рхәыҷқәа рымш. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәырӷьара, аҵарамш, агәамч. В 2007 году я приезжала в Гудауту на праздник, который организовала Людмила Джимовна Хагба. Это был увлекательный, удивительный, яркий праздник. Были довольны все дети и даже взрослые. В этом году я бы с удовольствием также приехала поздравить всех любимых жителей Абхазии и особенно детишек. К сожалению, эпидемиологическая обстановка не предоставляет нам такую возможность. Но я от всей души поздравляю всех с праздником. Желаю яркого солнца, мирного неба, крепкого здоровья. Пускай исполняются все мечты и даже маленькие прихоти. Афонд «Аҩызцәа» рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп арҿиара знапы алаку, зҟазара Аԥсны ибзианы еицырдыруа, дара ахәыҷқәа зегьы рзы ҳамҭак аҳасабала ашәақәа нарыгӡеит. Ахәыҷқәа, аԥсҭазаара бзиа, аԥеиԥш бзиа Анцәа ишәиҭааит зегьы. Шәыхьӡала Саломеи сареи ашәа ҳазҳәозар ҳбоит. Уара сыҷкәыни, са соуп шәыӡӷаби. Шәара шәоуп исымоу гәыӷырҭас. Корабли, острова, изумруды в море парус, и навстречу мечте уносит ветер. Завелась карусель вокруг нас. Огни города горят, мы не смыкаем глаз. Завелась карусель, и сейчас время бежит, не торопи этот час. Дарбанызаалак ахәыҷы, дыҷкәынума, дыӡӷабума, дахьынхозаалак, динс дзықәныҟәозаалак, бызшәас дызлацәажәозаалак, дӷарума, дбеиума, имоуп иара дзыхьчо азинқәа. Урҭ реиламгареи рықәныҟәареи, ахәыҷқәа ҟазшьа бзиақәа рылааӡареи, абзиеи ацәгьеи еилдырго адырра рыҭареи уҳәа рзы аҭакԥхықәра зду, ахәыҷқәа рааӡара знапы алаку аиҳабыратә абиԥарақәа роуп. Аныҳәа змацара акәымкәа, еснагь инаӡалааит ахәыҷқәа ргәазыҳәара лашақәа, иҭәызааит насыԥла дара рыԥсҭазаара. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иазгәаҭатәуп агәыҳалалратә фонд «Ахәыҷқәа рдунеи» есышықәса рашәарамза 1 инамаданы Гәдоуҭа араион аҿы ииуа амаалықьцәа аҳамҭақәа шырзыҟарҵо. Мышқәак раԥхьа Ҟаитанааи Багаҭелиааи рҭаацәарақәа рҿы ҩыџьа-ҩыџьа ахшара ҟалеит. Ари ахҭыс гәырӷьахә аҽны ирыдырныҳәаларц Гагра ахшараиурҭахь аҳамҭақәа рыманы инеит афонд ахаҭарнакцәа. Аныҳәа ҷыдала ахәыҷқәа рзы агәыҳалалратә фонд «Ашана» аусура иацнаҵоит. Ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш азы 41-ҩык згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа аҳамҭақәа рзыҟарҵеит. Сурен Магакиан изыԥшыз аҳамҭақәа амҩа иқәнаҵы иара иҩнынтәи дылбаахьан. Знык ахәмарга инапаҿы ианыҟала, ахәыҷқәа ишырҟазшьоу еиԥш, дыццакы-ццакуа ахыртлара далагеит. Ой, будешь играться? Будешь играться? Сурен дхәыҷы аахыс акете чымазара имоуп. Уажәы игәабзиара акырӡа ишеиӷьугьы, зны-зынла уи ахы инардыруеит. Убас шакәугьы, Сурен акагь хьаас иҟамҵакәа, изааргаз аҳамҭақәа ҭынч дыртәомызт. Спасибо, что помощь ребёнку оказали, и очень приятно, что стараетесь всем детям помогать. Очень приятно. Я очень всем благодарен, что так всем детям помогаете. Спасибо вам огромное. Афонд «Ашана» згәабзиара иахылаԥшуа ахәыҷқәа рҟынтәи иалхын ахәыҷра аамҭа иаҳа зықәра ианыԥшуа ҳәа ирыԥхьаӡаз 41-ҩык. Хаҭала ахәыҷқәа ахәмаргақәа рзаанахәеит ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ. Афонд «Ашана» ахьӡала акәзар, урҭ рҭаацәа агуманитартә цхыраара рзыҟанаҵеит. Ҭаацәацыԥхьаӡа зда ԥсыхәа ыҟам афатәқәа. Жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рымш азы есышықәса ҳара имҩаԥаҳгон абургер аресторанқәа рҿы агәыҳалалратә акциа, «Иқьио акартофель» ҳәа изышьҭоу, аха сынтәа, ишыжәдыруа еиԥш, коронавирус апандемиа азы амассатә акциақәа амҩаԥгара ҟалаӡом, убри аҟынтә ҳара иҳаӡбеит ахәыҷқәа аныҳәада инаҳмыжьырц. Сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа уажәы аҩны иахьтәоу, абаҳчахь иныҟәом, ашкол ахь иныҟәом, ари аҩыза ахәмаргақәа рызнаугар, даара ари аныҳәаҿы ргәы шьҭнахып ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ахәыҷқәа рыхшыҩ зыршәу ахәмаргақәа, аконструкторқәа, асахьаҭыхразы ақьаадқәа, акарандашьқәа, ахәыҷтәы шәҟәқәа, ашәыгақәа, абарҭ зегь ҳамҭоуп. Фышықәса зхыҵуа Диана Такаиокова илоуз аҳамҭақәа анылба, агәаҳәара лоуит ажәеинраалак даҳзаԥхьарц азы. Азбука айва начинается на А и кончается на А. Асҭала азбука айва. Диана хәыҷы уахьлыхәаԥшуа акгьы лыхьуеит узҳәом. Цқьа улзымӡырҩкәа иузгәаҭом лцәажәара шхәанчоу. Ианлаамҭаз ацәажәара дзалымгаӡеит. Аамҭа маҷк илгар акәхеит, амала уажәы лцәажәара акырӡа ицқьоуп. Дианеи аҳамҭақәа еизааныжьны афонд Ашана ддәықәлеит Анна Ашәԥҳа лахь. Дарбан хәыҷызаалак аҳамҭақәа аниоуа, ҳәарада, игәы иамыхәар залшом. Анна илырҭаз ахәмаргақәа акырӡа дреигәырӷьеит. Иҭабуп аҳамҭа азыҳәан, даара исгәаԥхеит. Анна аԥсакра лымоуп, аҭыԥантәи аҳауа лнаалом, ахьшәашәареи ацәаакыреи лнырыр, минуҭк ла дакуеит, ахәаҽра далагоит. Ҩышықәса анхыҵуа схәыҷы астма чымазара лахеит. Снеицыԥхьаӡа шәсыцхраауеит, иҭабуп идуӡӡан. Ахә шәоума, иоума, сеидроу, ацхыраара бзианы иҟашәҵоит, иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәоит. Абыржәы мчыбжьык аԥхьа лчымазара цәырҵын, ахәшәқәа сырҭан, алечение ҳаҿуп. Ахәыҷтәы церебралтә паралич, арыӷьаратәи агемопарез, абри ачымазара лымоуп ҳазҭааз анаҩстәи ахәыҷы Софиа Сабикиаԥҳа. Ларӷьа напы лыхәаӡом, зны-зынла ларӷьа шьапгьы лымнахуеит, аха уажәы лгәабзиара акырӡа еиӷьуп. Илызнаргаз аҳамҭақәа анылба, даараӡа дгәырӷьеит. Это вам от меня. Правда? Что это? Спасибо большое. Что это? Это печенье. Печеньки? А кто это сделал? Кто сделал? Я с мамой. Ты тоже помогала? О, спасибо, очень красиво. Ахәыҷқәа рымш аҽны афонд Ашана зҭааз 40 аӡәҩык изызҳауа аҿар нхоит ҳтәыла араионқәа зегь рыҟны. Дара рҟынӡа аҳамҭақәа рнагаразы афонд аусзуҩцәа маҷк аџьабаа рбар акәхеит, избанзар, транспортла еиқәыршәатәын. Убри азы дара асоциалтә еимадарақәа рыла ирышьҭалеит згәы ҳалалу, зхатә машьынақәа рыла ацхыраара рызҭаша. Ус еиԥш иҟоу ауаа рыԥшаара аамҭа рацәа аҭахымхеит, иҟалеит ауаа аҳамҭақәа раионцыԥхьаӡа иназгарц зҭаххаз. Ажәакала, иалкааз ахәыҷқәа рахьынтә аӡәгьы ҳамҭада даанымхеит ахәыҷқәа рымш аҽны. Нала Чхинџьариаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә ҳаиасуеит егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала атәылахьчара аминистрс дҟаҵоуп аинрал-полковник Владимир Ануа. Владимир Иван-иԥа диит ажьырныҳәа мза 2, 1957 шықәсазы Тамшь ақыҭан. Далгахьеит асубтропикатә нхамҩа аинститут агроном изанааҭ ала. Аамҭак азы аҵареи Тамшьтәи асавынхара азауади рҿы аусура еидибалон. 1987–92 шықәсқәа рзы Тамшь ақыҭа ахадас дыҟан, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан актәи аполк аштаб аиҳабыс дыҟан. Анаҩс аполк акомандаҟаҵаҩыс. 1995 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩыс, мраҭашәаратәи ар ргәыԥ акомандаҟаҵаҩыс дыҟан. Ианашьоуп Леон иорден. Иара убас иахьа Аҳәынҭқарра Ахада аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит. Аҳәынҭқарратә ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп Борис Лакәатаа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭа, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Борис Лакәатаа 1996 шықәса инадыркны ашәарҭадаратә маҵзура еиуеиԥшым аҟәшақәа рҿы аус иуан. Азанааҭ аизырҳара аганахьала Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзураҿы акурсқәа дырхысхьеит. Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп Зураб Қаџьаиа. Аусбарҭа апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, уаанӡа аусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩыс дыҟан Дмитри Шамба. Уи Аҳәынҭқарра Ахада иусқәа назыгӡо Валери Бганба иусԥҟала ихы дақәиҭтәын ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Абри аамышьҭахь Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аструктура ҿыц аҟны аусбарҭа ахада актәи ихаҭыԥуаҩ дарбаҵан. Иахьа атәыла ахада Аслан Бжьаниа Очамчыра араион актив дыдирдырит араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Станислав Амҷба. Аҳәынҭқарра ахадеи активи реиԥылара иалахәын атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, араион аҟынтәи жәлар реизарахь иалху адепутатцәа. Араион актив рҿаԥхьа иқәгылаз атәыла ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Станислав Амҷба акыр шықәса раахыс аҳәынҭқарра амаҵ аура инапы шалаку. Аҳәынҭқарра ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит уаанӡа араион анапхгара азҭоз. Очамчыра араион ахадара азҭоз, аус зуаз, аџьабаа збаз зегьы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аиашазы, ҳалшарақәа дуумызт, еилкаауп апроблемақәа шыҟаз, шәымч зықәхаз апроблемақәа иахьынашәыгӡаз азҵаара шәахьахаҵгылаз ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Егьырахь ҳаԥхьа аԥсҭазаара бзиак ҟалоит ҳәа ҳгәыӷуеит, аԥышәа змоу, араион ахаҵгыларц зҭаху зегьы шәааидгыланы, еилых ҟаҵамкәа, ажәлар ргәаанагара ишырҭаху шәақәныҟәоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Станислав Амиџьба иҳәеит ибзиаӡаны ишеиликаауа иду аҭакԥхықәра. Атәыла анапхгара рганахьала иҭаз агәрагара иҭабуп ҳәа ахҳәаауа Станислав Илиа-иԥа инаҵшьны иазгәеиҭеит имчи илшареи араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра ишазикуа атәы. Агәрагара сышәҭеит, даара идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит абри агәрагара исышәҭаз. Ҳара нас зегьы еилибакаауа, еибадыруа ҳәа абра зегьы хыҿсахьала исымдыруа ҳәа аӡәгьы даҟаӡам. Хәыҷык ахьанҭарақәа ауп, иаҳдыруеит уи, уаанӡа иҟаз акгьы ҟарымҵаӡеит, аригьы ҳауаҩызар ҳәашьа амаӡам, зегьы аус руеит иахьынӡахәҭаз. Аха ԥхьаҟа ҳцалароуп. Ԥхьаҟа ҳцалароуп. Ҳара ҳажәлар, малс иҳамоу ҳажәлар роуп. Очамчыра араион иахнагаз даара иуадаҩуп, аиаша шәасҳәоит. Ара зегьы издыруа шәоуп, ара ҭынч уаа шаҟаҩ шьу, абџьар иаҵагылаз уи рыԥсҭа бзиахааит, уи ҽа усын, акин, уи ашьҭахьгьы шаҟа рыцҳа, шаҟа гәаҟра, Восточная группа войск хазы сааҭ амла Владимир абраҟа дтәоуп. Абри 15, 20 шықәса абас ҳаибарыҩуа ҳаицын, аха уажәы зынӡак ибааԥсуп ҳәа ҳҳәаргьы иашаӡам, аха еиӷьхар сҭахуп, еиӷьхар. Станислав Амиџьба диит 1959 шықәса рзы Џьгьарда ақыҭа. Далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, ианашьоуп Леон иорден. 2004 шықәсазы Очамчыра араионтә еизара адепутатс далхын. 2007 шықәса инаркны 2015 шықәсанӡа аус иуан Дранда аҳабла ахадас. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Тҟәарчал араионтә еизара адепутатцәа иаарту бжьыҭарала дшьақәдырӷәӷәеит Исидор Дачиа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа уи араион ахадас иҟаҵаразы инаишьҭыз ашәҟәы адепутатцәа ирыдигалеит Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Тҟәарчал араионтә еизара адепутатцәа 15-ҩык рахьтә 12-ҩык алахәын иахьатәи аилатәара. Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба Аԥсны Ахада иааишьҭыз ашәҟәы араион ахадас Исидор Доча иҟаҵаразы адепутатцәа ирыдигалеит. Иахьа зҵаарас иқәгылоу апрезидент ишәҟәы азакәан ишаҳәо инақәыршәаны, 24-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, иара аамҭа иалагӡаны иааз ашәҟәы шәахәаԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сидор Шалодиевич дыззымдыруа ара аӡәы шәыҟоуп ҳәа сыҟам. Аџьабаа иибахьоуи, иара араион, ақалақь агәыблыра имоу шәара зегьы ижәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абжьыҭирахь ииасаанӡа Сидор Доча Тҟәарчал араионтә еизара адепутатцәа рахь ихы нарханы иҳәеит, рыбжьы шырҭилакгьы гәалҭарак ҟамҵакәа ишыдикыло. Анаҩс иахьатәи аилатәара иалахәыз 12-ҩык адепутатцәа рыбжьыҭирала Исидор Доча араион ахадас дшьақәдырӷәӷәеит. Аамҭак азы араионтә еизараҿы депутатс иҟаз ахада ҿыц иазгәеиҭеит араион аҿы иҟоу апроблемақәа зегьы бзиаӡаны ишидыруа. Я не сомневался, то, что сегодня люди придут и проголосуют по одной простой причине, что мы хотим что-то сделать для города. Я спасибо вам хочу сказать огромное по одной простой причине, что мы должны вместе здесь жить и вместе заниматься своими проблемами. Я уверен, что хотя ваша депутатская заканчивается через 2 месяца, некоторые останутся, некоторые пойдут в другую работу. И мы совместно полезную работу будем вести для города. Мы так просто жить не можем, мы что-то хотим что-то изменить для города. И спасибо ещё раз огромное за то, что проголосовали за меня. Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба аилатәара ахыркәшамҭаз иазгәеиҭеит, имариам еиҳаракгьы акоронавирус иадҳәалоу акарантин аамҭа ҳашҭагылоу. Аха араионтә еизара адепутатцәеи ахада ҿыци рҳәоу еиқәшәаны аус еицырур, ауадаҩрақәа ириааиуеит ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада иусбарҭа ахаҭарнак. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа Аԥсны астандартқәеи ахархәареи атехникатәи хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аколлектив дыдирдырит анапхгаҩ ҿыц Галусҭ Трапизаниа. Беслан Џьапуа иҭабуп ахиҳәааит уажәраанӡа аилак иахагылаз Гари Саманба иусура. Иара убас иазгәеиҭеит Галусҭ Трапизаниан илшамҭақәа аҳәынҭқарра аҿаԥхьа. Галусҭ Трапизаниан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, Аԥсны афырхаҵа, Аԥсны Жәлар Реизара аҩбатәи ааԥхьара адепутат, аерманцәа рхеилак ахантәаҩы. Галусҭ Трапизаниан иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Аԥсны ахадара ирҭаз агәыргаразы. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа аусбарҭа ахада ҿыци аколлективи ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Ари, нас, иахьа аколлектив аҿы дҳардырит, уаанӡа ирдыруазгьы акәын, аха уажәраанӡа аус зуаз убригьы афырхаҵа Гарик Харитон-иԥа Саманба, аус ииуаз, нас, иҭыԥ ан, иахьа абас далахәуп. Уи, нас, аицәажәарақәа ицоз рыла ишыҟала, иахьа ари ахеилак, ари аилак инанагӡо аусқәа даара ирацәоуп, иахьа Аԥсны ишьақәгылоу ахаҭабзиара, ицо ахыбрақәа роума, ирыдыркыло, нас, аҳәынҭқарра аилакқәагьы зегьы ргәаҭара аҟны иара енергиатәоума, зегьы хылаԥшрақәа, абри зегьы азҭо иахьа, нас, даараӡа аҭакхықәра зку еилакроуп. Убри аҟынтәи абри, нас, иаҟаз абри илшоит ҳәа абас иԥхьаӡаны идаҳгылеит Галусҭ Парнак-иԥа. Иахьазы аԥсшьарҭа аҩны аиҭараҿы Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы аҵара зҵо рҿынтә аӡәгьы даанымхеит. Абри аҩыза адырра ҟанаҵоит атәылахьчара аминистрра асаит. Маи мза 1 инаркны 30-нӡа акарантин иахысит 238-ҩык акурсантцәа. Урҭ зегьы рҿынтә еиуеиԥшым аамҭақәа рзы анализқәа ган акоронавирус рцәа иалоу-иаламуа аилкааразы. Ари аусмҩаԥгатә ашьҭахь иааԥшит 20-ҩык ахәшәтәра зҭаххаз. Анаҩс урҭ дәықәҵан Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь. Акурсантцәа аԥсшьарҭа аҩны аиҭараҿы акарантин иахысуанаҵы, рҭагылазаашьа иахылаԥшуан атәылахьчара аминистрра афицарцәа, арратә комендатуреи, иара убас аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи русзуҩцәа. Иахьа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган акапиталтә ргылара аусбарҭа анапхгара алархәны имҩаԥылгеит 2017, 2019 шықәсқәа рзтәи Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны зыргылара хыркәшоу аобиектқәа рызҵаара иазкыз аилацәажәара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ излазгәалҭаз ала, аус рыдулоуп аграфик ҿыцқәа аобиектқәа зегьы рҿы аусмҩаԥгатәқәа рхыркәшаразы. Кристина Озган агәыӷра ааларԥшит аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа знапы рылаку иаарласны аусурақәа хдыркәшап ҳәа. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч адиректор хада Аслан Басариа аилацәажәараҿы излазгәеиҭаз ала, афымца еихшарҭақәа Аҟәа 1, иара убас Гәдоуҭа рҿы аусурақәа хацыркын иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы. Убри аан аекономика аминистр инаҵшьны иазгәалҭеит, аҿҳәарақәа рзы Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара рышҟа зҵаара шлымам. Аилацәажәара алҵшәақәа рыла уи иалахәыз ашәҟәы рнапы аҵарҩит аобиектқәа рҿы ианаамҭоу аусурақәа шхыркәшахо ала. Аха мзызқәак ирхырҟьаны ишьақәыргылоу аграфик ианҭыҵ аамҭазы аекономика аминистрра изыхәҭоу аусбарҭақәа рахь ашәҟәы нарышьҭуеит аусқәа рыдкыларазы. Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч аусзуҩцәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит ҳтәыла ақалақьқәеи араионқәеи рҟны. Убас уажәы аусурақәа ирыцҵоуп Тҟәарчал араион аҿы. Араҟа, шамахамзар, ашьаҟақәа ахьгылоу аҭыԥқәа рҿы анеира акыр иуадаҩуп, абнара ахыҵәаны иахьыҟоу иахҟьаны. Иаҳҳәозар, аҟармареи Џьанҭыхәи инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акыр имаҷуп, аха дара зегьы афымца лашарала еиқәыршәатәуп, убри азоуп афымца еихшарҭа ҿыц ргыланы ашьаҟақәа арсны афымца мҩангага цәаҳәақәа зрыԥсахуа. Жизнь здесь достаточно суровая, поскольку и в зимний период здесь ложится снег, достаточно передвижение по дорогам сложное. Наши линии, которые запитывали эту территорию, проходят по высокогорью, недоступной местностью. Тем самым в зимний период представляют из себя достаточно сложное обеспечение по ремонтам, так как не имеют доступов. Соответственно, данные районы оставались неделями без электроэнергии. Было принято решение провести новые линии 10 киловольт. Установлено в селе новое АТП, на которую в дальнейшем будут переведены все жилые дома. Аԥсны Аҳәынҭқарра Амилаҭтә банк алаҳәара ҟанаҵоит аикәшарахь ишҭыжьу агәаларшәагатә монета Аиааира Дуӡӡа 75 шықәса ахыҵра. Иара убас агәаларшәагатә монетақәа аԥсуа шәарыцаҩ, аубых ҭауади уи иабаӡеи, Кавказ ажәларқәа рышәҵатәи рҳәаҭҳаи асериа аҟнытә. Агәаларшәагатә монета Аиааира 75 шықәса ахыҵит. Атираж 100 цырак, адиаметр 39 миллиметра, алых араӡны 925. Асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Аверс. Хыхьтәи агәҭа ахәҭа, асаркьатә қәыԥшылараҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра аҳәынҭқарратә герб асахьа гәылганы иануп. Уи аҵаҟа ԥсышәала иаҵаҩуп Аԥсны абанк. Агерб аханы, ихаргьежьны, 10 ԥсарк ҳәа амонета ахаҿратә хәыԥса ануп. Амонета ҵаҟатәи ахәҭаҿы иазгәаҭоуп аԥараԥҟара ашықәс 2020. Амонета ареверс аҟны хархәара аҭоуп арратә фоторепортиор Коротков иҭыхымҭа Ан, 1942 шықәса Севастополь амҵан фырхаҵарала иҭахаз зыҷкәын Алексеи Аршба ифотосахьа зку аԥсуа ԥҳәыс Марушьа Ԥачлиа лсахьа зну. Агәаларшәагатә монета аԥсуа шәарыцаҩ, атираж 100 цырак, алых араӡны 925, асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Аверс аҟны иануп 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азыбжа иаҵанакуа Ермаков еицырдыруа ифотосахьа аԥсуа депутатцәа аҟнытә аԥсуа еибашьцәа рсахьа. Армарахьтәи аган аҟны иануп зымҵәыжәҩа еиҵыхны иԥыруа ауарбақәа 11 рыла ишьақәгылоу асолиартә дырга. Уи аҵаҟа аԥара ахаҿратә хәыԥса 20 аԥсар, арыцхә 2020. Арӷьарахьала ичаԥаны Аԥсны абанк ҳәа аҩыра, иара убас Аԥсны аҳәынҭқарратә агерб ануп. Ареверс. Агәҭаны аԥштәы змоу атампамҳәырала даарԥшуп аԥсуа шәарыцаҩ, ашәарыцаҩ иуапа зшәу. Асахьа адекоративтә аԥсуа милаҭтә орнамент ала инагӡоу аҳәаақәа ирҭакуп, хыхь аҩырақәа ануп, аԥсуа, абаза ҳәа. Агәаларшәагатә монета аубых ҭауади уи иабаӡеи. Атираж 100 цырак, алых араӡны 925, асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Аверс аҟны иануп 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжа иаҵанакуа Ермаков еицырдыруа ифотосахьа аԥсуа депутатцәа аҟнытә аԥсуа еибашьцәа рсахьа. Армарахьтәи аган аҟны иануп зымҵәыжәҩа еиҵыхны иԥыруа ауарбақәа 11 рыла ишьақәгылоу асолиартә дырга, уи аҵаҟа аԥара ахаҿратә хәыԥса, 20 аԥсар, арыцхә 2020. Арӷьарахьала ичаԥаны Аԥсны абанк ҳәа аҩыра, иара убас Аԥсны аҳәынҭқарратә агерб ануп. Ареверс аҟны агәҭаны иануп аԥшшәы змоу атампамҳәырла инагӡоу Гагарин исахьа аубых ҭауади иабаӡеи, Кавказаа рцәамаҭәа альбом аҟнытә. Асахьа адекоративтә аԥсуа милаҭтә орнамент ала инагӡоу аҳәаақәа ирҭакуп, хыхь аҩыра ануп, ҭәахы, убых ҳәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны ашәшьы хылоит, ҭыԥқәак рҿы аамҭа-аамҭала ақәа леир алшоит, анаҟә хылоит. Уахынла 18-27, ҽынла 19-24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа аахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.